Atwi bo nini bwsala no police rok bai rohmo le ma brekhe brekhe wngwi rohjam bo? Rohjami blong bro wngye. Blong thangjamo. Wa bo tangjamaya, bo bo tangjamaya. Aro romye chari phaijak no. Abono blong bro wngwi romphai tinajaha. Abono jongkhe ya mai mai thangjamo se, mai rwya. Jukta se buya ya yak tok rok kang khoro pa sa paiye tongo. Abo chikon bo pai chajamaya, rang kha bo kwrwi, mairung bo kwrwi. Jang o chanai bo kwrwi, ja le bekhe khe phi metnai. Ani tale imang se ma tongha. Mpha bo kwrwi ja, sundar ja se chwng le. Ma burdi bo maya se wngha le. Bo raja motha la sajam se bo baire thang pho. Ege phai maya ang tongjamo. Bung phai juga chari phe bijamo no ta. Twi na kha thang biki ba. Mano ma cha bija sinang ba. Hingkhe ta khe nwng ma le bekhe chole phi tong jala? Mai se kwrwi apa le ta phai se. Mai kwrwi ja ma chajaya, bo mphayung se bo ma chaya, bo ma chaya. Naidi bini bahanok khuktham tongjago. Bo tabuk bono jugal chariye tongmani bisingo tini mai kwrwi borokni. Borokni mai phaisa naidi. Borokni rong tokni mai, mairung. Inde bo aswk sok se. Ration card phano borok twi kuk lai maya kho rang kwrwi ni. Adui khe obostha chole tongjago. Bini bwsai bo kwrwi. Hwnkhe bo borok mai song lai maya. Tini phungni adui khe chole laiye borok tongjago. Bo bini buma se. Ya police bai bono kisa dopha chapra khlaijak kha po. Obo obostha o. Sala nini bumung le tma phi? Bironde. Bupha ni bumung khe? Birgura. Nini bumung khe? Monorum.